Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-or, sharnoeq yawq, cawqdeuq-or, aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer dzeur-awr khof shuif dovle mir-a. 2018 khof dzeur-awr, 2019 khof dovle mir-a. Banqkeuv pan-awr narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-or, guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq hawr-eu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr narhaq luf-eu maqcaevler-eu deuq khoertav keuvle taef-a. Khof oer lafkhoer jawr ngae, Yeqsur-anr maqjan ni daeflaf-eu ngeur nar, nuima yawshuif parlar-awr, khof shuif-anr urler-euq lof-aer, daefjeq daefkawv mrjeq sharkawv dawqtawvluf yawshuif par-awr, khof shuif-anr daef urlef-awq. Aqmyanluf nuinoeq yawoer, nuima yawoer, mr-eu shar-eu yawoer, yawdaef daef-eu yawoer lof-aer taef-aer maqdaef maqjawr ni, mirkhanq sarkaq aqjox-aer parnya laer noeqshiq noeqmawr-awr, nuima yawshuif shuif laer, nuinoeq nuidur yawshuif shuif laer parhaw sher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqshar noeq ni daef-eu nar, iqnan khawf ni sanq-anr dur, mirnan khawf iqnan-anr dur-eu mae. Aerkhawf, mirkhanq sarkaq parlar luf gar haw nar, yawr beugar mae de. Noeqshiq noeqmawr noeqdov nya-eu tsawrhaq, tsawrganr byan-eu tsawrhaq, tserpav birpav nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqtserpav maqbirpav nya nar, aqdui yawdaef daef-eu heu aqjeq gardanr coeq ta. Tiqkhof sair tiqkhof daeftawf luf-eu heu-aq, aqjeq gardanr coeq ta. Nawr yaqguq ngae nae iqnan tsawrmawq mawqle-awr, nuinoeq-anr maqlar ni gawqyoeq laftuv-anr anrlar taq-euq, yaqguq ngae nae iqnan keuvni daeflaf-euq lafkhoer gardanr coeq-eu, nawq-euq daefzir lafkhoer aqjeq tanqpuq te. Aqjeq yataq te. Nymq-mr keuvni nawr tiqjeq-iq maqya-aq siq laer ngeur nar, nawq nae daeflaf-eu aqjeq guiqlanq baw ta. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, daef-eu lafkhoer tiqjeq noeqtmq-eu jeq biya-awr, arpoeq tiqjeq bibaw-eu laer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr baetaq-euq taefmae. Aqjeq-aq, myawqyar mrdzaq-eu tsawrhaq, yawqha nae kataq-euq arsiq arluv keuvle gar dawq-awr keuvle ngae nan, noeqtmq-eu jeq byanlar ngae laqkhaq ya caer-eu mae. Teugar dur mae. Aqdui khofshuif lafkhoer daef-anr laf-euq heu tiqjeqpaq kataq-awr keuvle gar noeqtmq noeqtmq-aer daef-eu lof-aer, aqkar karyir nawq-euq gharduq keuvle-eu jeq-anr noeqtmq-awq. Khoerjeq-aq, mqtav mirkhanq yazir yadaef-eu mirkhanq mae. Teugar maqnoeqtmq nya-eu tsawrhaq daefle-awr, 70, 80 khof daef-eu khawf, daef-eu taefmae. Daef-eu lafkhoer noeqtmq duq tiqjeq maqanr-a. Teumirnae, yawdaef daef-eu yawqngaef yawkuq-aer maqdaef cawvni, yawqngaef yawkuq-aer jir maqdaef jirni, khof shuif-anr urler-euq lof-aer daefpoeq bawni, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur-anr jan-eu tiqjeq taef-aer nawq-euq zir lafkhoer daefpoeq baw mae. Nawq-euq pyur panq jav gar, nawq-euq nuima jav-eu lof-aer, nawr Yeqsur-anr ghoe-awr jan-euq gar nuima jav nar, arpoeq baw-awr daefpoeq baw-awr, nawr yashir khawf saflar yazir daef-eu jeq yanya-eu mirnae, nuisar ghofdaef-euq maqbaw ni yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq-awr, noeqganr lar-awq. Noeqganr khoflar-awq. Khof shuif lafkhoer daef urlaf-eu heu-aq, aqdui yawqha-euq guiqlanq baqdanae maqngeur-a. Miqyaer daefluf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq bif-eu maqcaevler-eu mirnae, aqdui tiqkhof sar-ir tiqkhof yadaef-eu mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer aqdui-anr tiqkhof sar-ir tiqkhof teulof-aer bidaef naeqlaf-eu nga. Miqyaer aqdui-anr noeqtmq duq jav mae. Aqjeq noeqtmq ta. Maqjan-eu deuq bi janlarni, jan-eu deuq khawf maqjan-eu deuq-eu gharduq gar bimr ni, Miqyaer noeqtmq-awr aqdui-anr yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif-anr daef ur-eu lof-aer, ngar Miqyaer-euq guiqlanq nae yadaef ur-euq nga laer noeqmawr-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr Yeqsur-anr janlar-awq. Nawr aqyawf-anr janlar-eu gar Miqyaer dawqluf mae. Jan-eu deuq khawf, maqjan-eu deuq-eu gharduq gar bimr ni, Miqyaer aqyawf-euq dawqkawq bimaeq naeqni bidaef bijawr laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu daefpoeq baw-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq khawr-eu aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu jeq taef mae. Heujeq maqngeur nar, nawr daef ngae arnavni ganr-awr, arnavni bym-awr, arnavni nya-awr, pyurshuir maqaer jircoer ni mr yataq-euq khawf, gardanr maqcoeq-a. Gardanr maqcoeq-a laer aer-eu jeq-aq, daef-eu saflar pyur nae maqyeur nya. Nawq-euq daef-eu saflar yarzir yadaef ni yeur nya-eu tiqjeq-aq, jan-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq gar mr-eu jeq mae. Miqyaer-anr jan-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq gar mr-eu jeq-aq, maqpiq maqbyov-ir nya, maqcawv-ir nya-a. Heujeq maqngeur nar, Miqyaer maeqshi tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Gardanr coeq ngar laq laer nymq-mr dawqtsov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2-anr tiqpov hawsher. Aqjox-aer aer-eu nga. Dawqmaeq dawqtsov tsov-eu heughaq aer-eu, yawdaef daef-eu jeq-aq, yawf ngaef mae, yawf ngaef mae. Tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Marmarni yawf ngaef mae. Gardanr maqtsoeq-a. Tsawrhaqzaq nanrma heushiq-eu uqmov jawr-awr nae, kharmr kharshar-eu jeq aqjeq guiqlanq baw-eu jav ta. Tiqyir jiv-awr tiqyaer juq khawf, mirtsaq tanqkhawr maqpar lar-a. Nanrma gar anr-awr dovlar khawf, aqyawf tiqgar ghofkhof ler-eu mae. Lafov paw bawka ghae-euq jaqlaer, laftav paw parbaw khof laf-euq mae. Jawqlawq jawrlawq-aer baw-eu jaqlaer, jawr oer-awr ghofkhof lar-eu taefmae. Lawrgawv khar yoer-eu dawqtawvluf, iqmalavshav-anr yoer ur jir-eu khawf, lavshav byanlar-euq maqbaw-a. Gawvbi yoerka-euq dawqtawv, gawvmaer ya ghof khof ler-eu mae. Garkawv heu kharngeur-eu dawqtawv, noeqshaq-eu jeq taef-aer pyeuf-awr, khaqmae nae maqja jircoer-aer, maqgaq maqmawr doe jircoer-a. Khar pyeuf dzeur-euq par pyeuf pov-awr, kharmr dzeur-euq mrpov pov-eu taefmae. Nanrma uqmov kharjav-eu jeq yawshuif tiq hmq-iq maqjav-a. Hawsher hawsher, yawshuif tiqjeq dovlar-euq nga laer aerkhawf, arhu nae javlaf-eu jeq pyeuf-awr, aqdui maqseu le minav-aer javdzeur yaf-euq ngeur law hawr-euq mae. Arhu pyeuf dzeur yaf-euq garkawv nymq-mr ngaer byov jir-euq lof-aer, huqyir daef dzeur-euq jeq aqkar nanqyir maqpar yasiq-a. Tsawrhaqzaq-anr Miqyaer nae ciqbaf ciqpi naeq-eu khavbaev arnavni kan-eu nga. Mq heu siq-eu uqmov khar pyeufluf-eu yawqjeq navluf ngar mawr duq-eu ma. Gardanr coeq-eu tiqjeq maqjav-a. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer taefmae. Yawghanq maqngawq dawr geuf nya-aer, arteq maqgui byan nya-eu gardur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nuiganr ngaeq-aer ganr nar, nuinoeq ngaeq-aer shaq mae. Tsawrganr ngaeq-aer byan nar, shaqyanq ngaeq-aer naf mae. Noeqtaq ma laq? Aqdui tsawrhaqzaq heu yawdaef daef-eu aqjeq gardanr coeq la? Noeqtmq duq aqjeq mawrlar ta? Noeqtmq duq aqjeq mawr teq? Nawr daefle-awr siqnya lar-euq taf nar, iqnan keuvni daef keuv laf-euq noeqtmq-eu jeq aqjeq yamawr-awr, laqkhaq caer caer-aer daefluf le. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov sanqbof lafkhoer aer-eu, nanrma heusiq-eu uqmov myawqkhav mr-awr shaqyanq naf-eu aqjeq guiqlanq baw ta. Tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu tiqyir noeqshaq noeqyanq noeqdui noeqduir-eu lafkhoer gar yamr-awr, uqcif paw khawf nuinoeq ghaqnaq naqkhar maqya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu yawqngaef gardanr maqtsoeq-eu daefzir heu-anr hawngae, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu nuima anrlar nar, nuima zifdan ni yawdaef daef-eu laqkhaq caer caer-aer daefnya mae. Yawdaef daef-eu gardanr tsoeq-eu jeq pyeuflar taef-a. Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq daefpoeq baw-awr daef-eu gardanr tsoeq mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqsiq nya-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq yawlaf yawga dawrga lafkhoer yawdaef daef-eu mirnae yawqngaef mae. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif lafkhoer uvler-euq lof-aer, nuima nuinoeq nuidur yawshuif par nar yawmuiq mae. Khof oer lafkhoer jawr ngae, Miqyaer-anr maqsiq nya-euq khawf, khofshuif-anr uvlar ngae, Miqyaer-anr siqnya nar, dzeurlar ngae daeflaf-eu heu-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu lafkhoer ngar daeflaf-euq lawhawr ngaq tawr laer siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu heu yawqha-euq nuikhanr daef-eu tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Dawqtsov sanqbof lafkhoer aer-eu, aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, Miqyaer-anr maqsiq nyani daef-eu-aq, yawqngaef ngar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr siqduq ghoeduq-awr janduq taq-euq heu-aq, maeqhu paw nawqnae kataq-euq sanqlanq ghawqdar keuvle-awr yadzaq gar noeqtaq-eu lof-aer dur-eu mae. Sanqlanq ghawqdar keuvle-awr yadzaq gar noeqduq taq-eu lof-aer dur mae. Teubaqda nae aqdui yawdaef daef-eu yawqngaef maqbi pyeuf-aer gardanr bi coeqler ni yawqha ghaq baq-awr, yawqjeq navluf maqsiq jir nya-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jan-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr noeqkeuv-awr, Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer yawdaef daef-eu tsaq mae laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khofshuif lafkhoer daef urlaf-euq aqjox-aer ghaenya. Nuinoeq nuidur yawshuif shuif laer tiqjeqpaq anrlar miq-ar lor. Maqsar noeqni daef-eu tsawrhaq khofshuif hawr-eu khof-oer maqbeugar-a. Tiqkawv mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-anr maqnoeqkeuv-aer yawdaef daef-eu-aq, yawqngaef mae. Gardanr maqtsoeq-a. Pyurshuir armyavni jav-awr, yasiq tsawrganr arnavni anr khawf, arnavni lovghaq lovghaq-aer daefnya khawfni, tsawrmyanr dovdov-aer myavpyawq navmaer arnavni huiq-eu khawf, mrjaq khawf dawr-eu arnavni bym khawf, tsawrhaqzaq nuima tmqni maqjanr naeq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae yawdaef daef-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Yawdaef daef-eu dawqtawvluf-eu lafkhoer gardanr tsoeq-eu uqduq duq ler-eu tiqjeq taef-aer gardanr tsoeq-eu mae. Narhaq sher, Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-eu siqnya-eu heu jeq taefmae de. Teubaqda nae aqdui khof-oer lafkhoer jawr ngae, nuinoeq heudeuq anr-eu khawf, khof shuif-anr nawr daef urlaf-eu mirnae, nuinoeq nuidur yawshuif par-awq. Nawr heudeuq-anr noeqmawr-awr khageuf-awq. Nawq-euq zir daef-eu daefpoeq bibaw-awq. Dawqtawv khoertav uqduq duq ler-eu uqdzan-aq, tiqjeq jav-eu taefmae. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu siqnya-eu tiqjeq taefmae. Dawqtsov yawhuiq 12 yawnyir 13-anr hawsher. Dawqtawv khoertav uqduq duq ler-eu aerpaq-aer ghae-eu tiqjeq jav-eu taefmae. Miqyaer-anr guv-awr aqyawf-euq dawq narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-anr baetaq-eu-aq, aqyawf-anr guv-awr yawzeu bibaw-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu gharduq mae. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-anr maqguv, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw, Miqyaer-anr maqghoe maqjan nar, yarkhaq dar gar yadaq mae. Aqdui nae kharmr kharshar-eu jeq yawqjeq navluf-anr yawmuiq yawdoer maqaer, aqyawf nae yarkhaq yabi dar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yawqhar yawqha daefnya mirnae daef-eu maqngeur-a. Miqyaer nae baetaq-awr, Miqyaer aqyawf nuinoeq lof-aer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aerkhawf, aqdui yawqha-euq nuinoeq nuikhanr taef-aer daef nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Yawdaef daef-eu aqjeq gardanr tsoeq la? Nawr daefle-awr siqnya lar nar, nymq-mr keuvni daeflaf-eu gardanr tsoeq-eu jeq anr mir-a lor. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq daef-eu-aq, daef-eu taefmae. Daef-eu lafkhoer tiqjeq noeqtmq duq hawr-eu nuima taqduq maqjav. Aerkhawf, Miqyaer-anr siqnya nar, daef-eu lafkhoer daefpoeq baw-awr, nuima taqduq noeqtmq duq jav mae. Tiq, daefpoeq baw-eu jeq-aq, Miqyaer gar mr-eu jeq mae. Nyiq, nuima taqduq jav-eu jeq-aq, nawq nae Miqyaer gar mrtaq-euq mirnae, Miqyaer maeqshi nawq-euq lafsawq jav mae. Smr, noeqtmq duq jav-eu jeq-aq, nawq-euq daef-eu saflar mq khoertav Miqyaer naeq-aer mqmaq maqbyav yarzir yajawr ma laer noeqtmq-eu mae. Teumirnae Miqyaer-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu gardanr tsoeq mae. Daefpoeq baw mae. Yawdaef daef-eu dawqtawvluf lafkhoer uqduq duq ler-eu jeq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taef-aer povpov-aer taef-aer daefluf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr maqsiq nya nar, yawf ngaef mae. Tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Yawdaef daef-eu yawf ngaef aqjeq mirnae nga. Heulof-aer mae. Tsawrhaqzaq heu-aq, yawdaef daef-eu lafkhoer aqjeq mr khawf, aqjeq jav khawf, jav dui-euq maqbaw, mr dui-euq maqbaw, nuikhanr-anr maqmr byan jir coer, nuikhanr-anr maqjav byan jir coerni daef-eu mirnae, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw, Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq ni daef-eu mirnae mae. Dawqtsov yawhuiq 12 yawnyir 13 14, dawqtsov yawhuiq 12 yawnyir 13 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw-awr dawqpaeq taq-awr daefmaeq naeqlaf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33-anr hawsher. Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Yawqha yasiq tsawrganr hawr-eu mrya sarya nya gar nuima taqhuiq. Shir-eu taef-aer yawduq baw mae. Tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr-aq maqbyan-a. Mrya sarya nya-eu jeq khawf, nawr shir nar tiqjeq maqyurlef nya-a. Dawqtsov sanqbof-anr hawsher. Ngaq nae kharmr kharshar-euq jeq-anr ngar shaqshawr hawngae, arnavni shaqshaq-aer mrdzeur shardzeur yaf-eu nga. Aerkhawf ni tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu lawhawr nga laer ngar siqduq lar mir-a laer aertaq-euq mae. Dawqtsov yawhuiq 1 yawnyir 6, yawhuiq 1 yawnyir 6-anr hawsher. Yawdaef daef-eu yawf ngaeq nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, yawdaef daef-eu yawf ngaeq maqbi pyeufni aqjox-aer yadaef ta. Dawqtsov yawhuiq 7 yawnyir 17, dawqtsov yawhuiq 7 yawnyir 17-anr hawsher. Yawhaiq jeq ardzaeq maqmr dzeur-aer, aqdzawq yawkhav-aer maqdzawq ni, shiryamq maqkeuv gar zir maqya jir ni daef-awq. Maeqlawv nyiq jaq maqir janrni yanr-awq. Miqyaer-anr guv-eu nuima anr nar, nawq nae noeq-eu jeq mrpyeuf nya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif-anr urler-euq mirnae, khof oer-euq nuinoeq byaertaq yaf-awq. Nuima yawshuif par-awr daef-eu lafkhoer, Miqyaer nuikhanr shirni daef-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu lafkhoer daeflaf-eu ngeur nar, Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr siqnya larni laejae-awq laer yawqghaq navluf-anr ghaq bif-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma.